Azul fell-awen, azul, azul d aḥmayan. Donc, azul akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul Iqbayliyen anda ma llan. Juste kan akka, un petit live n wayen iḍerrun akk ussan-agi. Igarad twalim akkagi, d ayen iḍerrun yid-neɣ akk, d ayen iḍerrun akk yid-wen, d ayen i ɣ-d-ittḥazan akk. Mačči ala kunwi, mačči ala nekkini. Donc, ay atmaten, ad nehder ciṭuḥ ɣef kra n leḥwayeǧ akkenni. Ad nkumaṣi ayen i ɣ-yeɛnan, bien sûr, nekkni. Ayen i ɣ-yeɛnan nekkni, parce que bezzaf, bezzaf i neṭṭafar l'islam-agi. L'islam, wid i t-ixeddmen déjà, wid i t-id-yewwin. Alors, ma teslem i yiwen, le grand imam, ad d-yini lehdur-agi. L'islam n'est plus à être considéré comme une simple religion, mais comme un fait politique majeur de notre temps. Pour vous, l'islam, bon, c'est la religion que vous défendez, évidemment, hein, oui, mais au-delà du fait religieux, l'islam est devenu un phénomène politique. Est un phénomène absolument sociopolitique. Sociopolitique. C'est sociopolitique. Et c'est une idéologie de lutte, c'est une idéologie d'agression, d'idéologie de... Wagi, Bilal Bubker. نخيره ثلاثة خيارات: إما أن تكون مسلما، فإن قبل فلا نأخذ منه الجزية، فإذا أصبح لا يصير مسلما يبقى على مسيحيته ومن حقه، ما نقول له قيمة جزية، فإذا رفض الجزية نقاتله. أما المشرك نخيره بين الإسلام والقتال. هذا الرأي ليس رأي أحمد الحسن البغدادي، بل رأي كل المذاهب الإسلامية الخمسة. Voilà, donc dans l'ensemble, les musulmans, aux gens du livre, il faut imposer la conversion à l'islam. En cas de refus, les racketter. En cas de nouveau refus, il faut les tuer. Donc, entre nous et vous, c'est l'inimitié. وأمر الله سبحانه وتعالى النبي صلى الله عليه وسلم والمؤمنين بقتال المشركين: قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. Voilà. كلمة عن يد وهم صاغرون كلام واضح عربي مش عايز تفسير. فإن أبوا لا الإسلام ولا دفع الجزية فلا مناص حينئذ من المناجزة والقتال. فبالله. Voilà. Wigi tura, lxedma ur xeddmen ara, ma ad ttruḥun ad ṭṭalaben, ma tugiḍ ad sen-tefkeḍ, ma tenniḍ-as ruḥ ad txedmeḍ, tugiḍ ad sen-tefkeḍ, ad k-nɣen. Bon. Nɛeddi anda nniḍen. Aqjun ixeddem le sport, netta d bab-is, ad twalim. Atan. Atan. Voilà. Yelha, akka ciṭuḥ kan akka, n wayen yelhan. Ad nɛeddi ar yiwet lḥaǧa nniḍen, d tameqqraḥant, ay atmaten. Wigi tecfam-asen irkelli, di les vidéos-nni, Larebɛa n At Yiraten, asmi nɣan aqcic-nni, winat, Melyana. Donc, wigi, ruḥet kan ar wagi qbel, isem-is Ṣaleḥ Muḥend, ixeddem d DRS, cfut mliḥ ɣef wudem-is, ad truḥem anda akken i d-wwin Ḥmed Uyeḥya ar tmeqbert asmi yemmut gma-s, wagi ad twalim yella. Il était akked la gendarmerie-nni. Atan. Yella daxel deg ufurgu-nni anda akken nɣan aqcic-nni. Wagi ixeddem akked la DRS. Wagi isem-is Cetwana, Cetwana Usama. D apulis i ixeddem. Wagi ay atmaten, wagi d ṣṣeḥ ttekkin i le MAK. Wigi ttekkin i le MAK. Wigi d irebraben le MAK. Le MAK i ten-yesxedmen wigi. Le MAK yefka-yasen iṣurdiyen, c'est incroyable. Tura ad ten-id-awin akka ara d-inin, ah. Akka d-nniɣ, akka ara wen-d-inin. Donc, ha-t-an, atna tura ma yella wi ten-iwalan, apulis-agi ma mazal-it, ahat di Larebɛa maḍi i ixeddem, neɣ anda i ixeddem. Wagi ma temmugrem-t, diɣ kif kif, ilaq ad tessinyalim i tmurt taqbaylit. Ceux qui se rencontrent avec ces deux galaxies, qui les signalent dans son environnement et dans les réseaux sociaux, doivent être arrêtés. L'affaire, bon, ne s'arrête pas là, bien sûr. Teẓram-ten akk wigi, twalam-ten daxel ifurgu-nni. Wigi meḥsub c'est des, wagi d netta i yeṭṭfen même taqerɛet-nni n l'essence. Parce que ansi asen-d-yekk l'essence, ruḥen ad ssexsin times, ttawin tiqerɛatin n waman. Wigi ruḥen ad ssexsin times, ttawin tiqerɛatin n l'essence. Taqerɛet-nni n l'essence ttwasserɣen aqcic-nni. D wagi i tt-id-yewwin. Netta i d-yewwin taqerɛet-nni n l'essence. Wigi akk ay atmaten, fiha inna, ilaq ad teẓrem akk lecɣal-agi. Bon, ad nɛeddi ar wayen nniḍen. Kan wen-d-iniɣ lḥaǧa, teqqarem Mellal, Mellal, kkset aɣbel, Mellal ur yettruḥ ara. Mellal, il est toujours sur place, il est président de la JSK, kkset akk aɣbel akk. Ad nruḥ ar yiwen nniḍen uqcic n Lqahra, ad ken-id-yesseḍs cwiṭaḥ, wagi d aɛdaw nḥemmel. Wagi d Ṭaher, Lqahra. Donc, win yebɣan ad t-iwali ad iruḥ attan YouTube. Ad nruḥ anda nniḍen. Ad nxedmet kan akka ciṭiṭuḥ, rapide. Voilà, nesɛa diɣ wagi, l'URK officiel, Union pour la République Kabyle. Wagi isem-is Muḥ Ṣaleḥ Belkasmi, convoqué par la brigade gendarmerie de Umecras. Donc, après Ḥusin Ɛezzem, ex-secrétaire général de l'URK, convoqué par la gendarmerie, wagi daɣen takit, ahan convoquin-t-id iǧadarmiyen, parce que yettekki i l'URK. Deg Umecras, Amecras, zik teẓram akk tesɛa lluzin, winat, le bois, lluzin-nni le bois ɣelqen-t, wwin-d ar ɣur-s lɛesker, les militaires, bac akken ad ttawin arraw-nneɣ ɣer lḥebs akkagi tura migi. Hatan d acu i nerbeḥ nekkni. Tella yiwet lḥaǧa nniḍen daɣen takit. Atan d acu yeḍrun i warrac-agi ttaṭṭafen akk ar lḥebs. Ama le MAK, ama lḥirak. Alors, des services de torture, d'électricité subis par les militants du MAK arrêtés par la police algérienne, selon Ḥemrani Mulud. Ẓer anwa d Ḥemrani Mulud-agi. Donc, xedmen-as même trisiti ay atmaten, Iṛumyen ur xeddmen ara ayen xedmen wigi i warrac-nneɣ, i les jeunes-nneɣ. Ad nuɣal ar yiwet lḥaǧa nniḍen, wagi, le Premier ministre des Pays-Bas, yesseɣli, yessenɣel lqahwa-ines ar lqaɛa. Atan, yewwi-d un café. Hata. Yewwi-d un café, yenɣel-as ar lqaɛa. Eh ben, truḥ-d une femme de ménage ad tt-nettoyer, yekkes-as abali-nni. Ana d le président a Tebboune. Ana d le premier ministre a Leɛmamra. Mbeɛd, tceqqert-as-d akk les femmes de ménage-nni. Voilà. Juste pour ad teẓrem kan arraw n Ɛisa akked warraw n Muḥuc. Lɛerḍ ad tt-nettoyen, lqahwa yessenɣel. Wagi d axeṣṣar. Atan ay atmaten, nɛawen-ik ciṭuḥ kan akka lexbarat n wayen iḍerrun. Ad nuɣal ar wigi. Ha-ten tura newweḍ-d ar JSK. Donc uccanen-agi bɣan ad ttmenasin, ad d-ruḥen, ad rẓen lbiru, imellal, ad kecmen s ddreɛ. Donc ass-agi ruḥen-d aṭas n les supporters ar dinna, nnan-asen: "Ihi ma d irgazen kunwi, ruḥet-d ihi. Ayaw qerrbet-d." Ahaw kan ay uccanen, wagi tessnem-t arkulli. Ah, wagi, muqlet. Tessnem-t, wagi tessnem-t, wagi tessnem-t. Ha-ten-a. Uccanen-agi i yebɣan ad ṭṭfen la JSK. Wigi tura, ay atmaten, ruḥen-d, neɣ ara, ils essayent de perturber akk le travail yettwaxedmen acḥal ayagi, bac akken i daɣen takit ad rẓen la JSK. La JSK ur tezmirem ad tt-terẓem, ur tezmirem ad tt-id-tkecmem. La JSK d zzit uzemmur. La JSK, le seul olivier ur nerɣi ara i tmes-agi d JSK. Ur tt-tesserɣem ara. Tazemmurt i ɣ-d-yeqqimen ur terɣi ara, tesserɣem kullec, tizemrin akk tesserɣem-tent. Mais tazemmurt-agi, wellah ma tesserɣem-tt. Xaṭer kunwi neẓra anda tetteddum. En plus, atan i Paris i yettɛici. C'est un Algérois, c'est un Algérois, c'est un Algérois. D acu ara txedmem dagi i Tizi Uzzu kunwi? Ruḥet ad teṭṭfem les clubs-nni algérois, aṭas i tesɛa. Lḥerrac, Lqebba, le CND, Belcourt. Yerna kul quartier tesɛam l'équipe, yerna ulint-d akk, ad akk leɛbent am JSK. Ruḥet ad tɛawnem din. Kunwi dayen, ulac acu ara teččem dagi. Teččam, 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 armi tt-thuddem, tekfam-tt. Tura, Mellal, il a récupéré akk les biens n JSK, ahan ixdem leḥwayeǧ lɛali, issuli-d JSK, ikkes-itt-id daxel tesraft-nni i tt-terram akken kunwi. Tura ruḥet ad truḥem. Ruḥet ǧǧet-aɣ tranquille, ad nexdem JSK-nneɣ. Tudert i JSK, vive la JSK, vive Crif Mellal, alamma nemmut. Ha-ten-a d aytmaten uccanen i yebɣan ad sseɣlin la JSK. Bien sûr, llan nesɛa wiyaḍ diɣen takit, kra n yeqjan akkenni, i yebɣan ad sseɣlin la JSK. Donc, ad d-nini, ha-tt-an la JSK, vive la JSK, s wagi kan ara nfak lexbarat-agi, neɣ isallen-agi, tanemmirt-nwen, ar tameddit. Aql-aɣ ad nettraǧu, justement, la fin, tnad akk dihinna i lbiru n Mellal, ara nettraǧu ad d-ssiwlen. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.